Inimi tarrajuttumi aallartippoq. Uani aallakaatitami qivittulersaarnerit, aliortualikkersaarnerillu, kalupittarnerillu, immaqa oqaannarutta misigisat eqqumiitsut oqaluttuarissavagut, oqaluttuarissavarput, pulaartunnguarput. Nalunngilluinnarparpummi qivittulersaarnerit Kalaallit Nunaanni nuannarineqartorujussuusut. Aamma oqarsinnaavugut kulturitsinni ilaasorujussuusoq, ingammik angerlarsimaffitsinni oqaluttuartaakkaangatta aamma ersinertulersaarukkaangatta. Pulaartunnguara takanna ilinnut ilisaritilaarniarit. Arnaq Knudsen Frederiksenimik ateqarpunga. Ueqarlungalu paneqarpugut. Angalaneq nuannarisorujussuuarput, nammineq pilineq, piniarneq, aalisarneq. Tassa kalaaliuq qivissuuvugut. Misigisaqarsimavutit assigiinngitsunik ersinartorujussuarnik? Aap. Taama oqaatigisinnaavarput. Aap. Oqaluttuarniuk takanna. Aap. Qujanaq. Inuusuttuaraallunga meeqqat atuarfianni atuaqatitaarpugut. Taava sunaaffa kammassara. Sanilertaarivara. Assut aappaatigut qujanaagisarlugu. Nukappiaraammat uniffeqanngitsoq. Naalanngitsoq. Nipangerfeqanngitsoq. Sunaaffa kammagiiaalluta tassami. Sungiukkumaagarput. Ini nuannarisarput. Aallarpunga uanga ilaquttakka, ilaquttanik peqquteqarlunga imaat. Nalliuttorsioriarpugut. Illoqarfigisaq qimallugu. Taava tassani kammannguara tammaaneqalerpoq. Qanoq ililluni? Umiatsiaaqqamik aallarsimavoq. Taavalu nanineqarani. Taamaallaat angallatigisaa kisimi nanineqarpoq. Taamatut taalaariarlugu nammineq misigisaqataa oqaluttuarilaassavara. Artertarakku ilaanni saperlugu amigaatigisutut ittarakku. Tammaallugu, taamatullu tammarnera sivisuumik ima paasiuminaatsillugu, assortorlugu, upperinagu sinnatsipalaatut misigalugu. Taava nammineq imertalerama, imerniartarfiit matugaangata qaqqamut toqqorlunga qiajartortarnikuugama. Ilaanni kamalaartarpunga angerlarniarit. Suaartarlugu, angerlaqqullugu. Unnuup taannajuna aalakoongaatsiarama. Qaqqamukarpunga aasiit qiajartorlunga. Angerlarniarit. Soorunami angerlanngilaq. Taava qiialeriarama septembarip missaani. Ujara attuutsiterfigeriarlugu. Naa immaqami sineqqaalaarima. Sinilaariarlunga angerlassuunga. Ingitsiterama taakku immiaq marluk tigullugu aappaa ammarnikuuvoq. Sinilernerama. Taava itileriallarama makkua seeqqumma, tuima, ikusima, nalaani, maannalu. Qaarsumik ilineqarninni annernera. Taanna immaqa oqimaannera naapertorlugu. Qaarsup qaavani ilineqarama annerlunga iterama. Naa. Iterama panertooqqaqaanga. Taavalu pujortaguummerlunga. Taava isarussakka ujaarilerpakka. Kaasarfinni ilineqaqqissaarsimapput. peqiffaarillugit kaasarfigassiillugu. Taava tassani naneriarakkit ativakka. Uikkama tuparujussuarpunga. Paami nunaqarfik illeqarfik tasamanerujorujorujussuaq. Taserpassuit. Tassami illeqarfik. Paavani. Sumilluunniit masanngilanga. Tamarmik panerput. Aqqutissaq qimerlooriarakku takanani ataaniikkama tasiusarujussuaq. Taava pavuun avuun aqqutissaq aasanut aasanut. Nalunaaqutaqannginnami mobileeraq battereerussimagami. Seqineq qiviarakku qummut aallalaarsimasoq. Immaqa naatsorsorlugu arfineq-pingasut missaani qaammareersoq. Uippunga. Ammut arpalerpunga. Tuaviinnaq tassa aqqutissara misissorlugu sukkut angerlassanerlunga. Arpaannaq avippunga anersaarterpiassananga. Tatamillunga qiaatigalunga, nilliallunga. Inoorusunnerup pianik. Taava misigisimaannavillunga tununni isigineqaannavillunga. Taavalu tunumut qiviaraangama inimut takusaqassananga. Soorlumi inuup arlallit nakkukkaannga. Aajo. Aqqutaani masarloqarnermik taserparparujussuugamik. Taava uppatikka tikillugu maaserarpunga, qanoq, maqullukkoorpunga. Taavalu ajapertarnini unikka tikillugu masappunga. Skuuma illua tammarpoq, milluutsippoq. Tassa timerakka niaqorallu kisimi panerput. Tatamiinnaap angerlarpunga. Taava nalunaaqutaq arraa seqineq. Pavunga pisimasoq apuuppunga. Taava apuukkama nalunaaqutaq qiviarlugu sisamat qaangeraa. Ualikkut. Ja. Tassa naatsorsorlugu 8 timer missaani. Arpaannaavik angerlarpunga. Qanoq ilisimassuat, tigisimassuusi? Oqaluttuaqattaarneq arlaanni taanna oqaluttuarigakku. Ilisimasalli oqaatigaat. Immaqagooq attavigisimagiga oqaloqatigalugu imaluunniit taava qimaleraminga puigertivillunga puigertissimassagaanga. Taamaakkami iterpunga eqqaamasaqarnanga. Imaassinnaavoq taamaattoqarsimasoq. Naluara kisianni. Sinnattuinnaanngilaq. Soorunami sinnattuinnaanngimmat nammineq angerlarputit ila. Allanimmi aamma misigisaqarnikuuit? Aap. Ukiorpaaluit qaangiutereermata. Tuperpugut. Tuperatta taanna, tupiit immaqa 20 tupeqatigalugit. Taava kangillerpaami uagut tuperput inissisimagami. Qaqqamut tappikkumut qaninnerulluta. Uangaana itiasuunngitsunga. Itisoorujussuarmik sinittarama. Taava itileriallarama teriannia tappikani. Kakakakakakakaka. Itertikkaanga. Aamma taama nipikitsigisuppoq itertittanngikkaluarpaanga. Aggerterujuulerpara. Tassami aggerujuulerpoq. Maligissuseq naapertorlugu. Aggerujoorami, nunajuna panertorujussuugami. Ullualuit siallerneqarani. Tutillugu soorlu neeqquluttutulluunniit qeraarpalaarluni. Nuna paningaarami. Taava aggerpalilerami. Soorlumi sisamani niulittut tassa nersititut. Eqqarsaatigerujoornerani aamma sumukartoruna. Aggilernerpaa. Taava misissorpunga, avatangiiseq misissorpara. Tupermeeqqatikka saninniit aamma sinippoq. Taava Ungalli aamma sinippoq. Taava taanna qanilliartuinnavikkami. Kiisa tumit soorlu inuup allorissaarnerata niumarlunngorput. Tunginneq aggersiinnavikkakku. Saninnut pigami tassami silatinnut. Tassannga pisorlu qisuariarniarama timera nikissinnaanngilaq. Soorlumi oqimaatsorujussuarmik arlaannik timera aalajangerneqarluni naqinneqarpoq. Nikissinnaajunnaarluni. Taavalu eqqarsarama sunaana. Allaanngilaq oqarfigineqarlunga aavakkit. Soorunami uanga taamatut ila aallartikkusunnginnama uanga inuunererusukkakku illoqarfimmi inuunera inuuneralugu. Asimi inoorusunngilanga uangaana ingerlavinnarpoq. Taava ikioqqullunga nillianiarsarilerama. Nipera aamma aninnut sapilerami. Nilliasinnaajunnaarpunga. Aalasinnaajunnaarlunga nilliasinnaajunnaarpunga. Isikka taamaallaat. Kisimi. Taava tusaalerpara. Soorlu attuuaseqarpaluttoq. Saamiata tungaanut uunga tupi qilaajusaani. Saaminnut qiviarlugu. Assaa inigiunagai. Tupi naqillugu. Kiinara attunngilaalaarlugu. Ujaarigaanga attorniarsarilinga. Naalliittorujorujussuanngorama. Attoqqunanga. Tassami takorloorlugu attoruninga arlaatigut ajortumik pissagaanga. Allamik iliuusissaqannginnermik qialerpunga. Attullarpagami. Arlaatigut sullarpagami. Taava ikiortussarsiorniarlunga nilliagaangama. Nipera anisinnaanani. Taannami oqaqqippa? Oqaqqippa? Naamik. Taava taanna sattannera iperarami. Qanoruna tupe malinnarunnaarami. Pisulluni aallarami. Tupi tunuata tungaanut. Allornerit tamaavisa tusaavakka. Tupe kaajallakkiartorujoorlugu. Taavalu tupi isertarfiata saavani pilluni. Tassani pissangasorujorujussuuvunga imatut misigigama nuilerpoq. Tassani utaqqillugu susoqarnissaa tassani attavigeqqippaanga. Aavakkit. Aamma inuuninni tassani erleqeqaanga. Imaannaanngilaq. Qanorli ersinaa. Ersiunnaarpunga naggataani atarusulerama. Atarusunnerup piannuki pigilerakku. Akiuukkama. Akiorakku uangaanngilaq aasat. Allamik aallerniaq. Taamaalilluni ingerlagami. Tassunga siullermik apuukkami nikerfaffigisami tassunga nikiveqqikkami. Akiorlugu tusaanaveersaarlugu Guutimut ikioqqullunga ataataqquuvoq naallugu taava appeqqittarlugu ingerlaannaq. Naariarakku taanna ingerlaqqikkami. Allornerit soorlu taamatut. Ungasilleriarami. Pangalippalullu. Aa, ja. Tassani eqqaamanngilara qanoq sivisutigisumik eqqumaqqaarnerlunga. Ingerlaannaq sinilersimagunarpunga. Ukiut arlallit puigeqqasimavara. Ullup ilaani eqqaariasaarpara. Ukiorpassuit qaangiummata. Tassani Aamma oqaatigineqarpoq puigertitaasimasinnaasugut. Taava qanga kalaallit itsarlu oqaluttuarisartagaat tamakkua uumasut inorroortut. Tassa inuttut pissusilerlutik. Teriannianngungajaqaatit ila. Aja. Tamassi immaqa. Ai. Siutikka matusarpakka. Taakku tusaagaanni. Oqarputit tassa piniariartarlusi, asimukartarlusi, tuperlusi, piniarlusi imaattoq. Tamaani aamma soorlu asimi allani aamma misigisaqarnikuuit. Ja. Kapisilinniarnerup nalaani. Aggustip missaani. Ja. Anaanagaanni tassa anniviga Danmarkimiit tikeraarami ullut taakku. Qassitigut ningeqqasut Kangerlummi. Taava uiga sulisariarmat uanga qassisiartarama. Kapisillittariartigassat igaassa. Ullut sisamat anorlernikuugami. Tassa ullut sisamassaanni. Taava qassitigut alakkarneqaratik. Assut isumaaligilerakkit. Alakkarusulerpakka. Taavalu naatsorsuutigalugu mingussaqisoq. Alitsersimassaqisut. Taava kapisilittai asiusimassapput. Tikeraartorpilerpara. Qaa, ilaginiannga. Ima, tisajartortaa. Pernartissavakkit puisimik. Taava tassa akuersivoq. Pikeriarluta aallarpugut. Qassitit tikippagut. Imertartussaagama ima saftipuukkuit liter pingasut. Tigummuiatigut putuatigut allinaasamik ataatsimik qilernikut. Imerusaratsigit. Taakku aalisakkat tisariarlugit suliareriarlugit oqarfigivara: Aa, uanga pikinga imertarialerpunga tattaajariartigitigalugama. Taava suupinerpoq una qummukalerama oqarfigigakku: Aa, umiatsiaaraq paariniaruk, tunullutit. Tassa. Nunamut attuussartinnagu paarissavat. Suupinerpoq aamma taama oqarfigigakku. Eqqarsanngilangaluunniit. Qummukarpunga. Taava taakkua saloqqutit tattaajariarlugit imertariulerpunga. Taassuma kuup iserartilaartoq. Ujaqqat akornanni. Taava niora saamerleq ujaqqaqaanut tutillugu ikisimmiffigalugu. Taava tunki taanna immerujuulerpara. Uni ataatigut takusinnaallugu imaat aappara. Umiatsiaq. Tassa qiviartarlugu. Paariva. Taava taanna tunki siulleq ulikkaarigali. Soorlu tununut tusaasaqalerlunga. Arpassimalluni soorlu uneriasaaqqammat. Inunnguaq tusaagiga. Tusaaniaqqilaarlugu. Aa, uffami. Naa. Taanna simeriarlugu aappaa immilerpara. Pinngitsigisaarpunga, maluginngitsigisaarlugu. Sumi isumaqanngitsigisaarpunga immerujoorlugu. Aqqutissara ammut naatsorsorlugu arpaffissara. Sukkut arpakkumik pitsaanerunersoq. Taanna aappaa qiteqqunnaguluunniit simikkakku. Pingajuat immertigisaarlugu aallartikkakku. Tassa anersaarternera sakkukilliartorami. Taanna jaas misigisaq. Aavakkit. Naa. Nai. Simeriitigalugu taanna allinaasartaa imatut eqikkiarlugu ammut arpakkama. Ammut arpaffiga suaartarlugu: Ikigat! Umiatsiaaqqamik ikiniarit tassa. Aallalerpugut, avalalerpugut, ikiniarit. Taava taanna paarigami tunngasut. Ilami naamik ikigit. Taakkua tigummiakkat tunki umiatsiaaqqat mileriuterrusaannariarlugit. Umiatsiartinngussaaqqiaalluni. Taava kiveriarlugu arpallugu ajattarlugu avalatsikkakku. Pissutigalugu ikillunga. Taava ippilukalerpugut umiatsiaaq ilaa. Taava inginniarit ammuinnaq isigissuutit. Timaani qiviassanngiivipputit. Taanna. Mut maskiina ikeriitaa. Sarpiit aallartikkakka ima. Naak usimaannaa qaffatsinnikuugakku toorlugu ammukarterujussuuvoq. Sarpiit imarmik morsunniariarmat tamaat. Taava aallassalluta uneriasaarata. Pitiissaarnaguluunniit. Aja. Taava ilaa timaat tungaaniikkami pitiitaa. Oqarfigaara timaani qiviassanngivipput naamik tassa ikillunga, angallat nuann' talernerngukkiarlugu imminut igikkama allinaasut taanna katatsillugu pitiissaarluta. Aa, katappoq tassa avalalerpugut sukkanerpaamik tamannguat. Najummatserit. Taava ikkitiitigalugu tamaat. Isersarnerami. Silammut. Aja. Suna tamarmi tik, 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 tik. Ungasilliimeriaratta misigigama tikinneqarsinnaajunnaartugut. Tappikunga qimatama nalaani qiviarama. Nipi amiilaarnaq. Aja. Uumasoq suut pinerpoq. Angutillu, arnallu. Nipi inuit allaannginnamik ataatsikkut nilliarujorujussuartut imaattut ilanngullugu. Arlaat qaasut imaluunniit. Nipi ataatsikkut timmiaq. Nipitoorujorujussuaq nipi takkukkami. Taava nipi taassuma tungaanut qiviaratta. Qaarsup qaavani inuk. Immaqa uagutsinni mikinerulaarpoq. Qernarinneq. Niui takuneqarsinnaallutik talii niaqua timaa, qanoq taasarpaat. Ileqisserluni tuluganngoriartoq, milliartortoq. Isigeqqeqqeqqissaarparput. Tuluganngorama tigivoq. Tunginnuallaleqaaq. Naa. Tamatta soorunami silaarutingajappugut. Aamma imatut ungasippallaannginnami. Takorluuinnarlugu immaqa inuk pissiffigisinnaasaa inugaanni pigatta qiviarpugut. Uungaaraarakasiigami kisianni aamma qanikuluurnani. Naa tassa silanngartuunngungajappugut tassani. Uanga ilumoortumik immaqa eqqaamasaqanngilanga 2 sekunder. Isigisaqattaaratta ima. Kiinarpoq aperisarluni sunaana. Takivit? Ja. Aamma illit isigivit? Ja. Inunnguaq ilaa? Ja, inunnguaq tuluganngoriarluni tigisoq. Taava ungasilleriaratta tassa isumaqatigiinnarpugut angerlassalluta. Taava iseratta iggaserseriarluta uffariarluta nerivugut. Nerissalluta uiga pingasuugatta akitsinni ingikkami. Suisi, kamaappisi? Naa. Toqusoqarami? Naa. Ajortoqarami? Naa. Tamattalu oqarsinnaanata. Isikkorpunga ajorsuarami. Nallinnaqqissaarattagooq aamma soorlu napparsimarujussuartugut. Taava immaqaluunniit aliasorujorujussuartugut. Kiinarpoq oqimaassimagami. Oqarniarsarivugut imatut. Tulugaq. Tigivoq. Taava, aa, inik. Tassa oqaatigisinnaasagut taamatut. Oqaaseqatigiit tulleriissinnaanatik, nassuiarsinnaanagu. Taava aappara taanna qialerpoq. Soorunami isigisarput amiilaarnarmat. Qanoq imaattornartigaa. Uanga ersisorujussuusassagaluarpunga. Nuanneraluaannarpoq. Naamik misigisarpassuatit tamakkua. Neriuppunga nunamut aallartarnissannut qunulersimassanngitsutit taama nunamiillutit nuannertigisoq. Asimiittarneq unitsinnavianngilara. Nuannarisorujussuuarput. Pilineq, aalisarnerlu inineraarput. Qujanarujussuaq taamatut misigisarnik avitseqatigisinnaagatsigu. Qujanaq ilissilu. Tulliani taamaasinnerani takoqqikkumaarpugut. Ja.